Cominciai ad avere questa visione Mi dicevano non c'era più acqua E tu eras tanto io Si, si Mi hermano mi parlava in nostro idioma Pidendome che le hiciera il hechizzo che nostra abuela ci aveva insegnato Per che poteva dormire come una pietra E non ti posso ascoltare Il cuore del pianeta è infiamme Per a dire come può essere un cuore Bate E arde Bate E arde Bate E arde Buongiorno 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 Aggiungere